Halo teman-teman di rumah, kali ini saya mau bahas ini ya, clone voice changer yang kenapa suara kita tidak berubah seperti yang saya pakai ini ya, padahal kita udah ini install mic-nya, mikrofonnya, tapi suaranya tetap tidak berubah. Ini kalau kita pilih ini kan tidak ada berubah nih. Bisa kalian dengar sendiri suara saya tidak ada perubahannya. Ini sebenarnya disebabkan oleh drivernya itu udah bentrok dengan aplikasi voice changer yang lainnya. Saya udah coba uninstall drivernya dan pakai CC cleaner juga, bersihkan registrinya. Saya buang drivernya dari device manager, hasilnya juga sama. Tetapi sudah saya coba itu, rupanya yang solusinya bisa di fix ini, suara bisa berubah. Jadi saya pakai mikrofon eksternal yang USB ya, yang drivernya terpisah. Jadi kalau kalian lihat punya saya ini saya pasang mikrofon yang dari webcam saya yang ini ya. Terus di sini saya install yang di sini ya, udah saya install. Ini udah enggak berfungsi lagi, jadi saya pakai ini. Nah, di sistemnya ini kalian di setup mikrofon, kalian pilih ini ya, mikrofon yang kalian pakai yang di luar dari laptop kita. Jadi ini yang eksternal. Ini udah Tes 1 2. ini Pakai yang mikrofon tes 1 tes. Jadi oke, sekalian dulu ya. jadi voice changer ini untuk mengatasinya kita harus pakai mikrofon eksternal.